Pladenn erbet ar miz-mañ, met div ganenn nevez evit ar memes priz gant daou stil disheñvel. Da gentañ kanenn nevez an Abein. Aet e oa ar maout ganti warlene evit an taol-lañs er rummad dazont. Kinnig a ra deomp ur ganenn nevez anvet Pa vez an hunvre. Ma n'ho peus ket bet tro d'he selaou c'hoazh, Digorit ho tivskouarn. Gwell em eus tremen ar goañv. Klevet em eus kouezhañ al loar. Ha da eil, setu distro Klez Brandar. Tro an oa bet da lakaat war wel ar paotr-mañ dija. Emañ o chom 'ba Tchekia hag e plij dezhañ kanañ kanennoù e brezhoneg gwech an amzer. Setu unan nevez Diwar-benn e skuerder da selaou an dud hag ur c'hlip a zeuio da heul. Me zo diskaret da giler bleu an dud.